Mahita-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni ton di perbadia. Na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di darawakku Jehovah. Ninna iwana do. Haholongon salaling-liling na hubahin makaholongi ho. Dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan de bata pargogo na suhatu dosan. Na somarmula na somarujung. Di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonomu hasesani dosa. Hatigoran dohot hanguluan saleleng nileleng na dihami. Asi maroham. Lehon may dihami. Sa isungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim. Asa hulului hami pangurupion siyan ho. Moloro pangunjunat tuhami. Say pahot marohanami. Asa tung persea hami dihatam doho di bagabagam. Asa jupang hami hasonangan saliling nileleng na. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredesian buku di nomor 650 ayat 1 dohot ayat 2. Tangion hamu ma patik na debata de minggu tasarion. Ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasangapamuro na trasmu asa martua ho. Jalaleleng mangolo di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida na trasta. Dohot mida akka rajata rodi akka na tua-tua dang jadi para otarimas nasida iko patudo hita jala ikon holong rohata tu nasida sioloan do nasida jala sisubuto do rohana imasahatna atong mangidugogo maita tutuhata lau maulahon na hobar topati nai ale Tuhan debata saya pargugoy mahami lahu mangulahon na hobar topati mi amin. Maredesian buku de nomor 623 ayat 1 ayat 3.
Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pragogono suatu dosan para sirohana sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak perdosa na dangolon rotu jolom ni habang sam habadiaumi. Manopoti jala manggukon dosa nami. Masay jot huarsahi hami ho marhita-hiti pikiran. Dohot hata, dohot pabahenan nami naroay. Dang huaholongi hami ho sien nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugo nami. Nang dinongan nami. Dang doson diri nami hubain hami. Dibahani tamado rimasmu. Jala uhumamu hami tu hamatian saliling nililing nai. Alay nama porus mahami nuaing tu asin roham nagodangi. Mangido sian nasa roha nami hasisani dosa nami saluhuna. Say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na bariyay. Ali Tuhan saya asima roham di hami halak na dangolon. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tudosatta. Satokid dohu tadikon ho. Alay papungupungok kuho muse marhite-hite ak asin roha godang. Taga di papiar ni murukku hutabunihon buhiku satokin maradupon ho. Alay marhite dengan basa saliling ni lileng na asyako. Ninna Jehovah si paluaho. Hasanga pemadi debata na digijang. Amin. Mari dia nomor 174 ayat sada dohot ayat 2. Tama
Tabegema trupuk epistel di mengguta senarion imasian 2 Korintus 8 mamukasian ayat pitu 1 ayat 15 songonon ma dido disi. Alai songon hasurangan muna di nasa luhut di hapor siaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkaholongan muna di hami nang songonima hasurangan muna nang diulaon asini rawaon. Dada songon paksa hataki nang ujok kudo tahe sitong ni holong ni rohamuna tumibakkon pakkaburjuhon niak kadongan. Ay di boto hamulo asini rohani Tuhan Yesus Kristus nama morahian gabe pugos alani hamu asa gabe mamora hamu hinorhon ni pugos nai. Odo trugas sian ahu napatut doi di hamu ay hamu jumono hian sian na taoni upukka nang na patupahon nang natumahi. Asa patulus hamu ma nuaing nang di patupahon asa songon rikot niroha lahu tumahi songonima nang patupahon hobbar tu nadapot. Alai molo adong rikot niroha halasonod do nadapot datung salpu sian nadapot. Ay dada naing hapursuhod di hamu hasonangan iya didongan naing marsi padosan manyan anggo saunari ditomu-tomu ni lobi ni hamuma na hurang di nasida asa ditomu-tomu nang nalobi di nasida na hurang di hamu asa gabedos hobar turatar surat sipeop na gudang dang marlobi-lobi jala sipeop na otik dang hurangan imasahat na martua na tumangihon hatan di debata jala na peopsa. Amen. Maredesian nomor 656 ayat sada dohot ayat 2. Tahatidak ko maha persyaw tay songon na hinatidak ko nilong ata sa hapursyawn disadok pertibion rak mahita madok au persya di debata Jehova ilo ama pergo na suhatu dosan na tumapelangi dohot tano au persya di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabagabayan santon ni perbadia andorong subobohan ilo tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni Sinatus na matitarpajal do ibana di hao punarsilang na tuat tuban watoru dong ditanom na mula mangolo diari patuluhon
Namanai tu surgo lau hundul tu siamun de bata Jehovah. Amanai pergogo na suatu dosani. Disima ibana pemamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho namate. Aho persea di tondo perbadia. Jala arong sada huria na badia. Huria hato halak Kristen akan na badia. Dohot dihasisani dosa. Dohot dihatai na mandok. Mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate. Dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabege matiting na masa di huriatta. Na perjolo berita duka. Sada pada hari Jumat tanggal 25 Juni 2020 sada yang lalu telah meninggal dunia Bapak Victor Sitohang BE, lahir 7 September 1952, tutup usia 69 tahun. Beralamat di Komplek pada Suka Indah nomor A 106 RT 01 RW 13 pada Cuka Cimahi, masuk WEK 5. Pada hari ini, Minggu 27 Juni 2021, akan dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah. Dan gereja kita telah memberikan diakoni sosial huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 2. Pada hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Nyonya Napitupulu Mariani Boru Simatupang atau Opo si Rehuel Boru, lahir 2 Februari 1947, tutup usia 74 tahun. Beralamat di Komplek Pondok Mutiara, Jalan PMI 5 nomor 17, Pesantren Cimahi, masuk WEK 4. Pada hari ini Minggu 27 Juni 2021 akan dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah, dan gereja telah memberikan diakonia sosial huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Songoni matiting namasa di huriatta. Maredesian buke de nomor 650 lalu ayat sada dohot ayat 2 huhut ma tapasahat piliatta. Narundut
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramu ti ate-ate doho pikiramu di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihamu akamanginang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na adong di bagasan joroni Tuhan di bagasan tikion dohot hamu akamanginang tarlumubi na huhalongi hami ima karuas ni hurianta manang di dia hamu maringanan na rap marminggu dor hami di huria HKBP jalalurah di bagasan tikion alai adorang sohu pasahat hatani di bata na kaningan adong na tinggal gabe warta di tonga-tonga ni huriata sonare hupasatami matiki tu par multimedia lau menayangkan adong sautik video soso-soso ima di hari Sabtuon tanggal 10 Juli tahun 2020 sada ima naing patu pautama pertangyangan manangnya kon akar ruas ni uriata na hona covid 10 sia jala laos disima pukau ni huriata penggalangan dana tu akar ruas ni huriata na terdampak sonari pinasah ma video na tu perutibeda untuk ditayangkan. Sada iman naing patu pautama Shalom, Horas, Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus dimanapun berada. 1,5 tahun kita sudah melewati masa-masa kesukaran, masa-masa kesusahan di pandemi COVID-19 dan di internasional, global di negara kita tercinta ini sedang masa pandemi dan variannya saat ini. Tentu ini menjadikan kita sangat khawatir, sangat takut dan kecemasan kita bertambah. Tapi firman Tuhan meneguhkan kita, memberikan kita semangat melalui firman Tuhan Yesus yang mengatakan jangan takut, jangan khawatir. Dalam pada itu kita tetap berpasrah diri kepada Tuhan. Firman Tuhan mengatakan hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Begitu juga dengan jemaat kita yang sudah banyak terinfeksi COVID-19 dan juga para penatua kita juga ikut terinfeksi COVID-19 beserta dengan keluarga. Ada yang dirawat di rumah sakit dan ada juga yang isolasi mandiri sampai saat ini. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, kuncinya adalah jangan takut dan tetap berharap. Mazmur 91 ayat 1 sampai ayat 2, orang yang berlindung dan orang yang duduk di dalam naungan yang maha kudus, dia akan berkata kepada Tuhan, kubu dan pertahananku ialah Tuhan Allahku. Untuk itu mari semangat kembali agar kiranya COVID-19 yang bersarang dalam tubuh saudara-saudara yang terkasih itu dapat hilang dengan perantara yaitu Yesus tabib yang ajaib. Gereja harus tampil, turut serta mengambil andil dan peran di kesusahan jemaatnya. Untuk itu para lado HKBP Jalalurah bersama Diakonia Sosial HKBP Jalalurah dan gugus tugas COVID-19 HKBP Jalalurah melalui jalur production HKBP Jalalurah pada hari Sabtu tanggal 3 Juli 2021 mulai pukul 18 atau pukul 6 sore akan berdoa dalam online ibadah pertangyangan, doa syafaat bagi yang terpapar virus COVID-19 dan yang sedang isolasi mandiri saat ini, untuk memberikan peneguhan dan penguatan supaya tetap bersemangat dan penuh pengharapan. Jangan lupa mari kita bergabung di dalam ibadah pertangyangan online tersebut. Martin Luther pernah berkata, ora et labora, artinya berdoa dan bekerja. Dalam masa-masa pada saat ini saudara-saudaraku, kita dituntut oleh Tuhan untuk semakin giat berdoa,
berdoa selalu kepada Dia, dan juga melakukan apa yang seturut dengan kehendak Tuhan melalui apa yang disampaikan oleh pemerintah kita untuk tetap menggalakkan 3M, memakai masker, menjaga jarak, dan juga menjauhi kerumunan. Tetapi untuk itu, dalam berdoa dan bekerja, kita nanti ambil bagian di dalam doa tersebut pada hari Sabtu tanggal 3 Juli tahun 2021 pukul 18 WIB melalui YouTube gereja kita HKBP Jalan Lurah. Kita juga diinginkan oleh Tuhan untuk menjadi berkat bagi orang lain, yaitu marilah kita Bapak Ibu menolong, membantu saudara-saudara kita yang terdampak COVID-19, bukan hanya dari segi kesehatan mereka, tetapi juga kita harus membantu mereka dari segi ekonomi mereka. Seperti firman Tuhan dalam Galatia 6 ayat 2, Tuhan berkata, bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah engkau dikehendaki oleh Kristus. Untuk itu mari saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus, Tuhan memberkati kita satu persatu, dan Tuhan juga menginginkan kita untuk menjadi berkat bagi orang lain. Jangan lupa ibadah dan penggalangan dana kita bersama-sama dalam sependeritaan. Shalom Horas. Tema manginang ima soso-soso dihita saluhutna asa persidohok be mahita anong di hari Sabtuon di tanggal 3 Juli di 2021 marhite-hite Facebook ni Huriata HKBP Jalan Lurah dohot YouTube channel HKBP Jalan Lurah jam 6 sore manang jam 6 botari persidohok mahita rap hita martangiang tuaka ruas ni Huriata keluarga bang sodok negara tarlumubi di hamu aka manginang na terpapar COVID-19 asarapita mangido mangelek tuhat tamarhiti tangiang pangodianon anggiat madilot di mata para sirohai hamalumon di hamu salhuna laos dison rak mahita manginang asagabe pasahatot tama pasu-pasu na sautik naong dipasak di bata tu hita lau mangurupi na sida ala memang dadaholan di bagasan hahipason alai di bagasan faktor ekonomi pe urupat taduna sida sautik sosadia nabui hopar tapasat anong di bagasan ulaone hatan di bata di bagasan tikyon ima di minggu paupaton dung trinitatis ima topik na parmarhamanggion di bagasan holong atau kasih persaudaraan tersurat mai sian buku Samuel 2 Samuel bidusada ayat 17 sahatu ayat 27 akamanginang na dia holongan tajaha mahatani di bata rak mahita tajahon di bagas tabe songon mahatani tuhat tadi si dungi dia dukon si David maede adungon manangisi si Saul dohok si Jonathan anak nai las didokon ikon ajar honon doi tu halak juda ede adung taringo tu sior idama tersurat doi di bagasan pustaha ni halak na bonar we ale hamuliau ni Israel nunga mate tartulang hamu di atas ni akarobiamu mangoponai tung maragean aka ulu balang unang nian di Papua baritai di Gat unang manian di baritahon di akka alaman ni Askalon asa unang marlasiroha akka boru Palestim unang marolopolop akka boru ni halak parhulup hamu ale dolok Gilboa say unang manian adong mabur manetek tu hamu manang udan madabu manang hauma patumonaan ay disido hadekdehan ni lobu-lobu ni akka ulu balang bolon lobu-lobu ni si Saul hira naso miniahan marhite-hite miyak naso dung mulak sian sior ni si Jonathan so marubol sian mudar ni akka na marragian sian tabo-tabo ni akka ulu balang
Podang ni si Saul pe dang dung mulak boti so martubol. We ale Saul doh Jonathan akan hinaholongan jala hasudungan ni roha tagan di ngulu nasida jala di hamatian nasida pe dang sirang nasida dumoras do nasida sian pidong Raja Wali jala gumogo sian singa hamu ale boru Israel tatangi si hamu masih Saul na marulos son tu hamu aka ulos surta nama bahen pahian muna marjagar-jagar sian sere mangopunai tung maragian aka ulu balang di tonga-tongan nunga tung mate tertulang si Jonathan di atas robiami yale Jonathan ale yang gyah matsai marsak rohaku pasari-sari panadingmi tung hasudungan ni rohaku situtudoho lomo ado rohaku mida holong ni roham diau asa mida holong ni rohani perempuan mangapunai tung maragian aka ulu balang jala magu aka parhobas tu hamuson. Dalam bahasa Indonesia saya akan bacakan Bapak Ibu. Daud menyanyikan nyanyian ratapan ini karena Saul dan Yonatan anaknya, dan ia memberi perintah untuk mengajarkan nyanyian ini kepada Bani Yehuda. Itu ada tertulis dalam kitab orang jujur. Kepermayanmu, hai Israel, mati terbunuh di bukit-bukitmu. Betapa gugur para pahlawan. Janganlah kabarkan itu di Gad, janganlah beritakan itu di lorong-lorong Askelon, supaya jangan bersukacita anak-anak perempuan orang Filistin, supaya jangan beria-ria anak-anak perempuan orang-orang yang tidak bersunat. Hai gunung-gunung Gilboa, jangan ada embun, jangan ada hujan di atas kamu. Hai padang-padang pembawa kematian, sebab di sanalah perisai para pahlawan dilumuri, perisai Saul yang tidak diurapi dengan minyak, tanpa darah orang-orang yang mati terbunuh, dan tanpa lemak para pahlawan. Panah Yonatan tidak pernah berpaling pulang, dan pedang Saul tidak kembali dengan hampa. Saul dan Yonatan, orang-orang yang dicintai dan yang ramah, dalam hidup dan matinya tidak terpisah. Mereka lebih cepat dari burung Raja Wali, mereka lebih kuat dari singa. Hai anak-anak perempuan Israel, menangislah karena Saul yang mendandani kamu dengan pakaian mewah dari kain kirmizi, yang menyematkan perhiasan emas pada pakaianmu. Betapa gugur para pahlawan di tengah-tengah pertempuran. Yonatan mati terbunuh di bukit-bukitmu. Merasa susah aku karena engkau, saudaraku Yonatan. Engkau sangat ramah kepadaku. Bagiku cintamu lebih ajaib daripada cinta perempuan. Betapa gugur para pahlawan dan musnah senjata-senjata perang. Demikian firman Tuhan. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mauliate madohonotan marhite hiti turpuk sadarion dipaingot dohita songon hia dohita mardongan songon dia dohita patupahon akan nadinggan tu akadongata jala songon dia dohita mabaloson akan atama akan aburju nabi nahin nidongan tuhita ditiki di bagasan aka parukilan, ditiki di bagasan aka persoalan manang pergumulan ni ngulu, jala ditiki di masa aka hasusan, di soma di pabua tu hitamu salutna kadongan, songod dia hitam mabahen patupahon akan adinggan, dang makalumahon songod dia pabahenan ni dongata tu hitam, jala totong, jamot di bagasan para alialiot tu akadongata, jala las tu akasuddo pinoparta, bodo ta ulahon aka paraleloni naung ta bulut manang ta bangun di bagasan aka lasiroha boy ajar hono ta tu aka sudut na poso tu aka poparana tu aka poparata asa totong mian ma paraleloni di bagasan holong di bagasan namar sirupan aka namar ale ai ido na pinangido ni di mata
asa totong hita mangulu di bagasan dame na sumurung na siyan ibana maradopon akadongata jalalaos asabo hita totong di bagasan hading ganon mardame hita dohot akadongata jala totong marsyuru pak kita dohot aka humaliang ni dongata. Kita ditunjukkan kembali, kita diarahkan pada saat ini melihat siapakah sahabat kita yang sesungguhnya. Isedona gabe dongamu na sa sitongna. Isedona gabe ale-alem na sa sitongna nang pegodang aka sisolhot, nang pegodang aka dongan nasa totong ro di bagasan nguluta alay ale-ale boydo etongon pigado na gabe ale-alem. Kalau teman banyak, kalau yang betul-betul sahabat, berapakah sebenarnya sahabatmu? Boy do berengotam, isi do nagabe ale-ale na totong, namian di bagasan ngulu. Kita bisa melihat siapakah sesungguhnya sahabat itu. Jangan katakan ketika Anda memiliki Facebook, media sosial seperti begitu juga dengan Instagram dengan followernya, begitu juga YouTube dengan subscribernya, Anda bangga dengan memiliki banyak teman. Tetapi ketika Anda susah, ketika Anda bergumul, ketika Anda membutuhkan pertolongan, ketika Anda sedih, di situ kelihatan siapakah sebenarnya sahabatmu. Ada banyak teman yang datang kepada kita karena dia melihat kita memiliki sesuatu yang dia inginkan. Jalahita be, mungkin begitu. Ada banyak kita datang kepada orang lain karena kita menginginkan apa yang ada pada dia. Molo godang arta gok madongan. Porsema. Molo adong jabatan dihita gok maro dongan nasotinada be gabe hera atar manada hita. Ita daho de sial uta di dong aku di inna. Ala namo rai mana? Ala namar jabatan na tinanda daw. Dan ketika kita memiliki apa yang ada pada kita bukan hanya di tengah-tengah masyarakat Amanginang, di tengah-tengah ni huria pe atar godang do namar guar dongan. Ale anggo ale-ale atau sahabat akrab karib itu bisa dilihat berapa yang benar-benar ada. Siapakah yang hadir ketika engkau sedih? Siapakah yang hadir ketika engkau membutuhkan pertolongan? Siapakah yang hadir ketika engkau menderita? Siapakah yang hadir ketika engkau membutuhkan bantuan? Anggosian hapor siata holesa dado isemai Tuhata Yesus Kristus. Yesus adalah sahabat kita. Dan dia telah menganggap kita sebagai sahabat dia. Ia tidak meninggalkan kita ketika masa-masa susah. Dia tetap mengawal kita, menemani kita, memberkati, melindungi kita. Terlebih di dalam masa-masa pandemi COVID-19, saya percaya Bapak Ibu yang terinfeksi COVID-19 dan yang sakit serta yang menderita pada saat ini, hanya satu sahabat yang bisa kita andalkan dalam iman. Siapakah dia? Dia adalah Kristus, Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kita yang hidup. Secara manusiawi siapakah sahabatmu? Tarimang-rimangi maju amanginang. Isedot ale-alem na sa sitongna. Dang nadongan ale na hudokon. Isedot na gabi ale-alem na sa sitongna. Na boy mangurupi ho. Na roy ro adong.
lahomat dongani ho. Mangalion apul-apul, mangalion gugo tuho. Isama. Bahkan boy dohono namang inang. Dongan kompak tasadiri belum tentu itu ale-aleta. Teman karib kita sendiri, teman yang sangat dekat dengan kita sendiri, belum tentu itu juga menjadi sahabat kita, belum tentu. Boy do diuji hamui parjolo marhite hepeng. Uji hamu ma akadonga munay marhite hepeng. Bahasa hudok songoni, along do songoron madokon. Uang membongkar akhlakmu, inna. Mau tahu akhlak seseorang? Cobalah berurusan uang dengan dia. Mau tahu kejujurannya, cobalah percayakan dia mengelola uang. Mau tahu tepat janjinya, cobalah pinjami dia uang. Mau tahu kasih sayangnya, coba minta bantuan uang padanya. Mau tahu harga dirinya, coba sering makan bersama, lihat inisiatifnya untuk membayar. Mau tahu kejalimannya, coba bekerja padanya dan lihat bagaimana caranya memberikan upah kepadamu. Percayalah, orang yang terlihat baik akan ketahuan palsunya saat berurusan dengan uang. Memang hidup. Jala tarida dui di bagasan parnguluan ni siapa hari. Marhite hepeng, gabe dongan gudang, alisodong hepeng, dongan lao. Ya. Jala tak kola dongan ni hamu kami inang. Ay repeat tapi uji hamu jo. Dongat tanah sormatuai, dongat ta pasangatai, istri atau suami kita uji akhlak na taring untuk hepeng. Unak songan dia ni ede, ada uang, ada abang sayang, tidak ada uang abang melayang, abang dibuang, indah kan? Uji, enggak apa-apa, uji. Kedua saudara-saudara, uji dia ketika masa penderitaanmu. Siapakah yang dekat samamu? Siapakah yang rela membantu engkau? Siapakah yang rela mendoakan engkau? Dan siapakah yang rela menemani engkau dalam masa-masa penderitaanmu? Ida. Dang na huorai unak kita mardongan tu halak. Ugudang dongat ta ulas dorhata alai. Jangan hanya menambah teman, tapi tambahlah sahabatmu. Ya. Dan gambaran tentang persahabatan yang baik, tarida do di bagasan turpuk tahun, odo jamita di bagasan tikion. Para laleon, pardongano na dengan di bagasan holong. Alasian nasaroha doho ati-ati nak mardongan na sida. Siapakah itu? Persahabatan antara Daud dan Jonathan. Amang inang molota ida di sana Samuel bidu saplualu. Siapakah Daud? Daud itu bukan keturunan orang bangsawan. Dan halak nama orang imana. Alai isedo imana. Dia adalah seorang pengembala kambing domba. Ayahnya bernama Isai. Dia tidak memiliki golongan bangsawan, tidak memiliki darah biru seperti ungkapan pada masa kini, tidak memiliki jabatan dari orang tuanya, tidak memiliki dari latar belakang pendidikan yang mumpuni. Tetapi dia dipilih oleh Allah untuk menggantikan Saul sebagai raja, karena Saul pada saat itu dang nagabe dihaholongi di batabe. Roh Allah sudah tarik diri dari seorang Saul yang pada saat itu Saul memang masih menjadi raja, tetapi secara de jure Saul tidak lagi menjadi raja karena Allah lebih memilih Daud untuk menjadikan dia seorang raja dengan mengutus Samuel untuk mentahbiskan dia sebagai seorang raja.
Tetapi di dalam keadaan yang bukan siapa-siapa. Ketika Daud datang ke kerajaan Israel menemui Saul, pada pasal yang ke-19, disitulah pertama sekali terbentuk persahabatan antara Daud dan Yonatan. Kalau di bahasa Indonesia di Bidu Sablalu di sana Samuel, pada saat itu berpadulah jiwa Jonatan dan jiwa Saul. Jonatan sangat mengasihi dia seperti jiwanya sendiri. Dan sebagai bentuk kasih Yonatan kepada Daud, ia menanggalkan jubah kehormatan yang dia pakai. Yonatan itu adalah pangeran, anak daripada Saul, pangeran mahkota yang merupakan pewaris tahta kerajaan kalau dilihat dari sisi kerajaan. Dia lepaskan itu jubah, dia kasih itu kepada Daud. Dia lepaskan juga peralatan perangnya, seperti baju perang, pedangnya, panahnya, sampai ikat pinggangnya seluruhnya ia berikan kepada Daud. Alani holong ni rohana tu si Daud. Alandunga marsaur holong ni rohana sida. Dalam bahasa dikatakan marsi jaloan marohani si Jonatan rohani si David. Jala dihaholongi si Jonatan do ibana sian nasa rohana sendiri. Songan holong ni rohani si Jonatan maradopon hosana sendiri. Itulah bentuk daripada kebaikan daripada Jonatan. Dakolani. Ketika Saul berencana untuk membunuh David. Karena ketika kecemburuan datang dan roh jahat datang menghingkupi roh daripada Saul. Maka seketika itu ada niat muncul untuk membunuh si David karena merasa tersaingi dan dia tahu bahwa Samuel telah mengukuhkan dia menjadi raja atas mengganti dia. Timbul niat jahat. Alai si Jonatan dia le imana do among nai si Saul asa unang dipamate ali-ali. Dia le imana do si Saul among nai asa unang olo na sida mabunuh si David ali-ali nai. Ay dang adong salah ni si David. Iyo lo si Saul doi. Alay tong dobe masigor roha do hosom roni roha ni si Saul mangida si David. Alay nang pesongoni dohot do si Jonatan laho paluahon hosa ni si David marhitin na mangrupi si David di bagasan akka pelariannya. Jadi Jonatan membantu dalam pelariannya. Alay boto hamudo. Adong do keunggulan ni si David. Nang pesongoni keadaan ni ibana diburu si Saul ni bagasan nguluna sampai hampir habis. Alay moliate ma dang dipaluas di bata. Lalu tangan ni si Saul tu si David. Tuhan tidak membiarkan David dibunuh oleh Saul. Walaupun ada keunggulan David, ada keunggulan Daud. Apa? Dia tidak mendendam. Dan ngacik rohana, ayang go biasa na molo diburu halak, jangankan diburu, ayah di parwaro apa hita, marhite Facebook, marhite WA, marhite apa katayon, pitor sugu doroha, pitor adong dorohan yang mapalason, jala ibo to hamudo, siasita hajal maun, jala ikon akwat tadwi, namura-mura kita muruk, namura-mura kita laho manipan sugu ni roha maradopod dong hatta, oti petar singgung. Ngamar sigoro herana bensin oti dipatik api ngetor martutung ya ikora kuat tadi. Tetapi tirulah Daud, dia tidak mendendam tetapi menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Dan tirulah Daud, dia mendapatkan pertolongan dari anak Saul sendiri yang bernama Yonatan. Yonatan tidak ikut campur dalam perencana pembunuhan yang dilakukan oleh Saul, walaupun Saul itu adalah ayahnya, karena Yonatan lebih mengasihi Daud sebagai sahabatnya. Bayangkan. Tidak ada tembok pemisah antara mereka. Dang songojol masonari. Marbeda bapak na doho bapak nian doho bapak nian. Marbeda omak nion doho omak nion. Dang adong salah ni geleng na ale doho do marsugo ni roha geleng no doho geleng non. Dang binoto. Imaja masonari.
Marbada bapak niyon doho bapak niyan. Roma bapak niyon yaraho maripena inatala yaraho mageleng na yaraho matulang na yaraho mamangboru na yaraho maberera yaraho magelianakon na yaraho sahat tu pohopuna sahat tu pahapanan na be olo diarahon. Ima law makusuguh rohani alona. Tetapi Yonatan mematahkan itu. Dia tidak mau turut membenci Daud. Walaupun Saul ayahnya sangat membenci Daud, tetapi Yonatan tidak melakukan itu. Ikuti roh tadi, amang inang. Itu yang diinginkan Tuhan kepada kita. Ya. Saudara-saudara, Daud tidak menyimpan dendam, tetapi Daud mengasihi. Itu terbukti ketika Daud memiliki 3 kali kesempatan untuk membunuh Saul, tapi dia tidak lakukan itu. Alaniaha, ala memang nungan ditanam di bakasar rohani bana, nani urapan di debatado si Saul. Saya tidak berhak untuk melalukan tanganku, membunuh dia dan berhak kau, karena dia adalah orang yang diurapi Tuhan dan dia mengingat Yonatan sahabatnya itu. Tangoloi 3 kali kesempatan. Bisa saja Daud untuk membunuh Saul, bisa. Alai dang diulahon di manai. Ala di boto hamudo terpuk tahun. Oh managabi tangis ni si Saul, si David. Ini adalah tangisan ratapan dari seorang Daud. Alaniaha ala adong na pabuahon ti mana nungama tebe ale-alenai. Ima si Jonathan rap doho si Saul, rap doho 2 anak ni si Saul na asing. Ima na marguar Abinab doho si Malkiswa. Mate di tangan Filistin. Ima ditiki marporang na sida. Ima di pegunungan Gilboa. Boy idaw tay di sana Samuel bidu 30 sada. Ketika seseorang itu mengabarkan bahwa ale-alenai nunga mate be, si Jonathan mati di bagasan porang. Holan di bege ibana baritane jala di patakas ibana hacitongan di baritane Peter jongjong de imana diripakon ibana do pahian nai. Patada na mergabung ibana. Patadahon dirina na tangis ibana. Dakolan namane te iluna alay mangadungi do imana di parmate ni ale-alenai ima si Daud. Dia menangis, dia menjerit dan bahkan dikatakan dalam firman Tuhan pada saat ini sampai-sampai dia berpuasa. Dang tartangison nabe, dang tarbereng-bereng nabe. Boy dora mungkin hita manginang kehilangan seorang sahabat, heado hita kehilangan sahabat. Hola tabo to alelet temoding Peter tangis do hita marningot songot dia kebersamaan di hita do alelet tai. Songot dia haburjone marado pokita, songot dia rap dongan mekel, rap dongan tangis, rap dongan tari diuliu, latu ditu marap mardalan, tu dolok manang tutoruan, rapida do ibana alet ketika kita dipisahkan oleh kematian, marado pun ali-alete, sungguh tidak tergambarkan bagaimana kesedihan kita. Daud menggambarkan kesedihannya sangat-sangat tidak tergambarkan. Bahkan terpukton alani tangisna utangis do imana hamaguan ali-ali daripada hamaguan inangna. Bayak kumba ratapannya. Isuraton imana adungaon gabe sada ede adung-adung. Suraton imana dwe. Makana adung-adungin ni surat di si David dwe. Buku adung-adung na suratun si David dwe. Mengadungi do ibana manangis so si Saul doho si Jonathan ali-alinay. Dang nalas rohana di parmate ni si Saul. Dang nalas rohana di parmate ni si Jonathan. Alay manangadungi las tangis do ibana di hamamate ni ali-alinay. Ia rahon imana dongan na asa persidohot mengadungi dohot ibana. Alam marningot haburjuon ni ali-alinay ima si Jonathan. Dang diingot imana pabahenan ni si Saul marado pun ibana ale holan di boto imana mate di si Saul ala ni namar porang dibanggahon ibana do si Saul
Nahia mamareta harajaun Israel. Idobana di bana di ayat 24, hamu ale boru Israel. Tatangisi hamu masih Saul. Nama rolos sentuh hamu aka ulos surta. Nama pahen muna merjagar-jagar sian sere. Dia juga mengungkapkan kebanggaannya kepada Saul. Ketika Saul menjadi raja, mensejahterakan masyarakat, mensejahterakan orang-orang Israel pada saat dia memimpin kerajaan Israel pada saat itu. Dia tidak menendam, tapi membanggakan Saul. Di mana ada orang kita jumpai seperti ini? Ya, ini kita bisa belajar ini daripada Daud. Kita bisa belajar. Orang yang berusaha membunuh dia, tapi ketika dia mati, dia menangis, meratap, bersedih, bahkan membanggakan orang yang membenci dia. Bayangkan, saya tidak tahu lagi bagaimana jiwa, bagaimana pikiran, bagaimana akhlak yang terbaik yang kita bisa lihat daripada diri seorang Daud. Dan itulah yang diinginkan Tuhan kepada kita. Amang inang alani holong ni rohana tu si Jonathan. Sampai-sampai dia katakan di ayat 25 dan di ayat 26. Ali Jonathan, ali yang dia. Masai marsa rohaku pasari-sari panadingmi. Tung hasudungan ni rohaku si turu doho. Lomoa do rohaku mida holong ni roham diau. Asam mida holong ni roha ni perempuan. Dalam bahasa dikatakan merasa susah aku karena engkau saudaraku Yonatan. Engkau sangat ramah kepadaku. Bagiku cintamu lebih ajaib daripada cinta perempuan. Saudara-saudara, ada dua hal yang mau disampaikan firman Tuhan pada saat ini. Yang pertama, dalam Amsal 17 ayat 17 dikatakan seorang sahabat menaruh kasih setiap waktu dan menjadi seorang saudara dalam kesukaran. Ini yang ditunjukkan Yonatan kepada Daud. Ia tunjukkan kasihnya kepada Daud dalam setiap kesukaran, dan bahkan ia tetap mendampingi dan bersupport Daud di dalam masa-masa kesukaran yang dia miliki oleh karena kebencian dari ayahnya. Dia tidak menaruh dendam, dia tidak ikut dalam dendam yang dinaungi oleh ayahnya, tetapi dia tetap mengasihi Daud sebagai saudaranya. Itu yang harus kita pelajari, poin pertama. Saudara-saudara, mari kita mengikat hubungan persaudaraan kita kepada orang lain. Jangan kau bersaudara dan berteman, dan jangan engkau mau ditemani dan untuk dijadikan saudara hanya berdasarkan harta, jabatan, tahta, dan kuasa. Jangan. Tuhan marah. Jangan. Tetapi cintai dia, kasihi dia dalam kebaikan tanpa pamrih ketika engkau membantu dia, tanpa memandang latar belakangnya. Jangan harapkan balasan, sekalipun Tuhan pasti akan membalaskan yang terbaik apa yang kau lakukan kepada orang lain. Amin. Itu yang diinginkan Tuhan. Itu sahabat. Padu ahon di bagasan turpuk tahun ahan yang pesina sotan tuhita. Berbaktilah, berbalas budilah ketika engkau sanggup berbalas budi kepada orang yang telah melakukan kebaikan kepadamu. Ini juga terlihat dari diri seorang Daud. 15 tahun setelah kematian Saul dan Yonatan, ketika Daud pada saat itu sudah menjadi raja atas Israel, dia tidak serta-merta melupakan kebaikan saudaranya itu, sahabatnya itu yang bernama Yonatan dan juga ayahnya Saul. Dilului ibana do. Adong donaing keturunan ni si Yonatan ali-alikon inarohana. Di dalam 2 Samuel pasal 9, ketika dia mencari dan bertanya kepada hambanya yang bernama Jiba. Dia katakan, Jiba, hambaku, apakah engkau mengetahui keturunan daripada sahabatku yang bernama Yonatan? Aku ingin membalas kebaikan yang telah diberikan Yonatan kepadaku semasa dia hidup.
Lalu ketika itu Ziba mengatakan, "Tuanku, ada anaknya Jonathan, tapi dia cacat. Kakinya itu timpang." Ya, molo taida di bahasa Batak di dokoma napangpangdo anggo pakna duasa. Lalu Daud berkata, "Ise Gowarna." Si Ziba pun mengatakan, ternyata Ziba ini adalah pengasuhnya, pengasuh anaknya Yonatan itu. Tidak si Ziba mah, ia Gowarna ima si Mepiboset. Mepiboset do Gowarna atong buah ma ibana tuson. Iko bahenoku patu pahoku do akala dengan balos ni haburjon ni among na itu au inasi Daud. Dibuam masih Mepiboset, anak si Jonathan na pangpangi. Buasa pangpang. Ala memang ditiki marumur 5 tahun si Mepiboset, anak ni si Jonathan. Ditiki itar barita ma nung ngamate si Saul doho si Jonathan rap doho 2 angginai. Dipamate halak Parise. Jala luluan ni halak Parise masudi jala ikop bunuon na masudi akapinopar ni si Saul. Dung tarboto kabaron tu si Jilpa on ima pangrupi nasa totong mangabing merawat anaknya si Yonatan ini yang bernama Mepiboset. Mepiboset ini dulu waktu kecil itu normal, sehat tumbuh, tapi ketika Jilpa pada saat itu menggendong Mepiboset dan dia lari karena ketakutan untuk menyelamatkan anaknya ini, tanpa sengaja Mepiboset anak yang berumur 5 tahun itu tadi terjatuh dan kakinya cacat. Ali mangulu do si Mepiboset mangulu. Sampai di doko si Mepiboset do dung dia do penimana rajai. Ali raja ise maau. Halak na pangpang do patu duasa. Jala ise maau ina ibana. Di bagasan terpukon. Di do di ayat walu hamu akamanginang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ise maau aliamang songon biang namati dua om ini mana. Alai dang dihalupahon si David. Dungi di do ibana matu si Mepiboset. Hupaulak matuho sudi aka artani opungmo, artani amongmo. Hupaulak matuho. Dadahola nih, sonari rap sapanganan mahodohot au. Itu ibana, bayakon. Seorang raja mengatakan, aku akan mengembalikan harta ayahmu. Aku akan mengembalikan semua aset daripada ayahmu dan kakek nenek moyangmu. Dan engkau dan aku mulai hari ini satu meja, sapanganon, satu meja dalam menikmati hidangan makanan. Artinya engkau dan aku sabtu sama rata. Huang gak dohon wae herana anakku ima. Burjuni lahoma baloso si David. Amang inang. Nah hinang holongan di bagasan Tuhan Yesus. 2 hal itu yang menjadi firman Tuhan pada saat ini. Memelihara kehidupan kita sebagai sahabat antara orang lain. Seperti Kristus yang telah menganggap kita sahabatnya. Begitu juga harus kita menganggap orang lain sebagai sahabat. Walaupun orang yang jahat kepadamu. Walaupun orang yang menaruh dendam kepadamu. Walaupun orang yang membenci engkau. Pakai dia sebagai sahabat. Tuhan Yesus pernah berkata, jangan balaskan kejahatan dengan kejahatan, tetapi ubahlah kutukan yang dari orang kepadamu menjadi berkat kepada dia. Hebat kan? Ubah kutukan yang disampaikan orang yang membenci kepada engkau menjadi berkat atas dia. Artinya ketika orang mengutuk engkau, ketika orang membenci engkau, katakan dan ucapkan berkat kepada dia. Itu yang Tuhan Yesus inginkan. Karena dia tidak menginginkan kita terpecah, tetapi menjalin persahabatan yang kedua. Seperti yang saya sampaikan tadi. Balaslah. Jangan balas air susu dengan air tuba. Jangan ada seperti pepatah mengatakan, habis manis sepah dibuang. Halak Kristen bukan seperti itu hidupnya Bapak Ibu. Tidak seperti itu.
Tetapi marilah kita membantu, membalaskan kebaikan. Kalau bisa, apa yang diperbuat orang kepada kita yang terbaik, berikan kepada dia, balaskan kepada keturunannya 2 kali lebih lipat. Ya, apa yang dong pengalamanku si songoni. Songo dia haburjoni na tua-tuai, dung mate, bui dohu hilalai, ditiki haburjoni dongan-dongan na tiki. Ya, dongan-dongan na polisi ditiki, ditako pa di sunggal. Ale holan diboto au anak ni bapakku, iboto au anak siakangan na, pitor tangis do imana mamerengau, pitor di haul do au, jala di dokon, burjuni among mima ditiki na mangulu tu au, jala, hubalos sama tuho, ilia do tu au akan adinggan, jala di dok do, molo adong nah susah tuho, lulu ya udah, HP, dakala kita dah, halak Jawa, dakala Kristen, sialak silom do, dong kata Muslim do, alai dang nagabe mangabati, lahu mabalasot haburjoni namardong akian nasida tuaka suduk pinoparna. Namanginang, mari kita berbuat baik, bersahabat dan juga membalaskan kebaikan orang baik. Mari kita menghidupi persahabatan Daud dan Yonatan. Mari kita menghidupi kebaikan Yonatan kepada Daud dan kebaikan Daud kepada keturunan Yonatan. Tuhan memberkati. Amin. Mulai temali Tuhan didenggan di bahasa, di pasu-pasu na di jalo hami di bagasan ngulu namion, mulai te manunga saur hatam nabadia di bagasan tikyon tu hami saluhun nama. Mulai te Tuhan marhiti hatam nabadion, diajar honom mudo tu hami asam maraliali hami tu kadungan nami, jala balason nami akan dinggan akan tupa tu maradopon nakadungan nami, dohot maradopon akka ali-ali nami, tarumob itu akka poparana asa totong unang magu haburjoni, aliasa mian maparealiaw ni Tuhan, maradopon akka dongan nami, dohot maradopon akka pinoparna, saha turo aja lihas yang anon, asa totong boy hamu patupahon na dinggan, jala jalon na sida, jalon nami akan nadinggan, marhiti-hiti haburjon na diulahok kami, songa na didok mi ali Tuhan, ala naong dipasu-pasuho kami, asa gabi habauran dipasu-pasu kami Tuhan, ramoti dongani kami pargugui kami Tuhan, talumobi akadongan nami ruas ni huriam, parhalado ni huriam, na dibagasan akka persahiton, na dibagasan akka na terinfeksi COVID-19 siya, na dibagasan akka duka cita, totong matuhan hupasat kami na sida turo pamuna badiay, lehon gugu, lehon pasu-pasu, lehon hamalumon, lehon semangat na baru di nasida, asa totong nasidali Tuhan marlasiroha, madalani akka ari-ari ning nguluna, jala hami petotong Tuhan, dohot akka ruas ni huriamon, na totong beribadah secara live streaming, di bagas nami be, manang di bagasan akka perdalanan Tuhan dongani ramoti padaw hami siya parmaran, jala leho di hami gajang ni umur, asi maruha mali Tuhan, dia kana marulang tahun, dohot na ulang tahun pardungas saripeon pedi bagasan minggon pasu-pasu may Tuhan, leon gajang ni umur na sida, laho magkamlatehon sudia kapapehenan mo na sumurong di bagasan gulo na sida. Tuhan ulahon namin madibagasan tikyon, aka ulaw namin be, tarlumobi, hami akan naposom, na yung paporhaton namin ma, dongan namin na marujeng ngolu di bagasan tikyon, tu inganan persotuk kinani, dongan ni ramoti hami doho rap doho parhalado ni huriam, tarlumoy lihon hagogondo hapulapul, tu sude keluarga besar, na tinggalhon ima ama namin amang Victor Situang nahinan, boru si majutak, dohot ina namin, nyonya, na 70 boru si matupang asimaroham ali Tuhan moliate ma umatang yang nami asimaroham jalo madibagasan Kristus Yesus martangya kami tuho. Amin. Amang inang tapasa mapeliat tatu di bata marhite-hite edeta nomor 732 akan ada son moloneng pasahaton pelian boy matarhon muna tu jolo moliate ma. Kita bernyanyi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, say
Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehat dameni, sana pehon tangan-Mi, Tuhan, lehon tua gogomi. Tapasahan mapeliat tatu debata martang yang mahitam. Ali debata manaminya di Banua Gijang. Hoda hararon di saluhu silon lehon nadinggan dohot nasa ulibasan na moliutus. Pupasatami masyan na leon mituhami pilihan nami tuho. Sejalo megabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu menjala ramoti asahu parhasyang hami pilihanon. Patibulhon harajawan budi tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni sila lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliat itu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana ni lehon itun dirodi pamataku, hasadot gogoki rodi saluhut artatu, oh pasahan itu oh nasa Aliyam manamin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo, say romaharajanmo, say saut malomo ni roham di Banua tongaon song na di Banua Gijang, leon matuhami sadaron hanguluan siapare sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. ayo nona puna harajan. Dohon Rodin hasalabo, saleleni lelena, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopako Tuhan di Batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Salam horas, selamat hari Minggu bagi kita Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi dalam Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih telah sama-sama beribadah dengan gereja kita GPP Jalura. Begitu juga jemaat Tuhan yang hadir beberapa pada saat ini. Tetap kita berdoa dan tetap kita melakukan protokol kesehatan dalam masa-masa melonjaknya pandemi COVID-19. Kiranya COVID-19 ini cepat berakhir dan kami tetap menyampaikan semoga sembuh amang inang yang terinfeksi COVID-19, jemaat, keluarga, dan juga para halado penatua di tengah-tengah gereja kita dimanapun Anda berada. Tuhan memberkati kita. Salam.